Helo bawb, croeso I sesiwn ddiweddaraf gwyl arall, neu gwyl ffordd arall. Dwi'n rhyfeddu mae'r holl wyliau yma bod nhw'n rhai cenedlaethol neu yn rhai lleol wedi addasu henwa yn greadigol iawn, a mae rhaid I fi ddweud, dwi'n meddwl bod gwyl ffordd arall yn un o'r rhai mwyaf gwreiddiol hyd yn hyn. Da ni'n cael sesiwn heddiw yng nghwmni Aled Lewis Evans, mi fydd o yn ffigwr adnabyddus I chi gyd, yn fardd ac yn awdur, ond yn lot o bethau eraill hefyd, yn weinidog, wrth gwrs, ac yn drefnydd nifer o ddigwyddiadau llenyddol yn ardal Wrecsam a'r Rhos a Gogledd Ddwyrain Cymru. Da ni yma yn benodol I drafod I gyfrol ddiweddaraf o, sef Tre Terfyn, sy'n cael ei chyhoeddi gan was Caru Gwalch. Mae'r gyfrol yn cael ei disgrifio fel llythyr Caru I fro Aled erbyn hyn, sef ardal Wrecsam a'r Rhos. Mi nath y gyfrol, mi nath Mena Baines ddyfarnu'r goron i'r gyfrol hon yn Eisteddfod Powys y Llynedd, ac mi ddywedodd Mena Baines am y gyfrol fod Aled yn nabod ei ardal mor dda ac I fod yn bortread llachar a llawnafiaeth o dref ar y ffin. Mi gafodd y gyfrol ei lansio yn rhan o blatfform digidol Eisteddfod am gen eleni, ac mae'r sesiwn honno yn parhau I fod ar wefan yr Eisteddfod, felly ewch ar ôl y sesiwn yma, wrth gwrs, ewch draw I wylio'r sesiwn honno, sydd dal ar wefan yr Eisteddfod. Felly, croeso Aled, a diolch o galon I chi ddechrau am gytuno I gael sgwrs o fi heddiw am y gyfrol gynnes agos ato chi yma am eich ardal chi. Da chi eisiau deud yn sydyn chydig o ysbrydoliaeth tu ôl i'r gyfrol ella? Gwch chi reid cyflwyniad bach. Iawn. Diolch yn fawr iawn am y cyfle I ddechrau. Mae'n rhyw fath o gyfrol o'n I eisiau hel dros amser. Dwi'n hoffi hel argraffiadau, dwi'n clywed ar y stryd neu rhyw ddisgrifiad, fyddai'n hel nhw dros amser wir. Wedyn mae'r gyfrol yma wedi cymryd dipyn o amser I ddod at ei gilydd, a wedyn yr golygu arni a'r chwynnu arni I wneud i'n dynach wedyn rhywsut. Ond o'n i'n meddwl am y math o beth yn y llyfr. Mae o bron ar adegau fel cael rhyw fath o drôn, os liciwch chi, o ducha Wrecsam, neu'r ardal y ffin. Yn trio rhoi rhyw olwg banoramig o'r lle, yr ardal a'r dirwedd a'r bobl a bob dim. Ond ar y llaw arall hefyd weithiau mae o wedyn yn y cymeriadau mynd yn syth I fewn I ryw sefyllfa bersonol sydd gennyn nhw ar y pryd. A mae o'n dychwelyd at y cymeriadau yma mewn blwyddyn o amser. Rhywbeth tebyg I hynny dwi'n meddwl yn disgrifio'r llyfr. Gwych, ia. Wel, gawn ni drafod yn syth bin. Dwi wrth y modd efo'r clawr, mae rhaid I mi ddweud. Mae o'n glawr mor syml, dydy, yn ddinimalistaidd iawn, ond wrth gwrs mae yna lot o hanes a mae yna gyfeiriad yn syth, wrth gwrs, at ardal a bro'r gyfrol. Da eisiau trafod yn sydyn? Wel, yn sicr, o'n I wrth y modd efo'r clawr yma fyd fy hun, a dwi'n licio'r ffaith bod yna un o'r prifeini a lliw gwahanol dipyn bach, fel tysene rhyw ambell I gymeriad yn sefyll allan, dwi'n yn gwybod. Ond mae'r prifeini coch yma o gwmpas yn hi, y wal tu allan, maen nhw'n bob man yn Wrecsam, prifeini rhyw abon ydyn nhw. Ac oedden nhw'n fyd enwog, a maen nhw yn arbennig o boblogaidd ar drwad y ganrif ddiwethaf pan oedden nhw'n adeiladu y tai yma o gwmpas, ydych chi'n gwybod. Felly mae hynny yn nodwedd, ond o'n i'n licio'r elfen minimalistaidd a fysach chi'n dweud. O'n i'n hoffi'r agwedd yma, oherwydd petai'n y luniau o fannau, sef o fwy falle fel rhyw fath o lyfr hanes neu llyfr taith, a dydy o ddim yn hynny o gwbl mewn ffordd. Na.
Wel, fel oeddech chi'n deud rwan, nid llyfr hanes neu llyfr taith ydy hi. Mae cymeriadau ar bobl yn bwysig, dydy. Mae rhyw fath o lyfr cymdeithasol neu gofnod cymdeithasol, efallai sa chi'n cytuno ydy o am fwy na llyfr hanes. Ac o ran hynny, da ni'n sôn am y cymeriadau, da ni'n dod i'r traws nhw. Rymlad, dot tŵna, Bronwen Traffig Warden, dim ond llon llaw o lys enwa ydy hynna. Mae o'n adleisio bron y gymdeithas glos na sgynnych chi'n un o syloliad, dydy, a chyfrola o'r fath. Ydy'r cymeriadau yma'n bobl gig a gwaed, neu ydyn nhw yn gynrychioliadol o'r bobl ydych chi'n dod i'r traws nhw? Os ydych chi eisiau trafod chydig bach am y cymeriadau? Lliwgar iawn. Ia, wel, mae'n siŵr bod ambell un yn un sydd yn, dach mae rhywun wedi dod ar ei traws, ond mae dychymyg hefyd ydi dod yn rhan o'r portread i ryw raddau. Falle bod rei yn nhw fel rymlad yn rhyw fath o gasgliad o bethau bron, os da chi'n dall beth dwi'n feddwl, a ryw argraffiadau am nifer o bobl. Ond dwi yn meddwl wedyn pan da chi'n cael y llinell stori mewn ffordd i ryw raddau bod nhw yn dod yn rhyw berson real i chi yn eich meddwl, a da chi efo nhw wedyn. A wedyn y cymeriadau rhos, o'n i'n falch iawn o fedru rhoi sylw i'r rhos, achos mae'n gymdeithas arbennig yna, a mae'n gymeriadau, a ddwy wraig sy'n hoffi mynd i'r dre, ydy'r ddwy wraig yn yr llyfr. A wedyn, mae'n gymeriadau o bob math yn does, dwi'n meddwl, mae'n rhai sydd yn ysgafnach. Dwi'n rhaid hoff o y ddynes ar y til yn Morrison's Living the Dream. Fel mae hi'n dweud. Ond mae hwnna yn seiliedig ar rywun oedd yn dweud hynny o hyd. Ie, chydig o gymysgedd o wirionedd a dychymyg. Ie. Oeddech chi'n sôn yn sydyn am y rhos fan'na, neu ros llanelchygog. Ac nes i gip arall, ail gip ar y gyfrol, neithio tra'n paratoi chydig o'r cwestiynau yma. A dyma fi'n, dod ar draws y gair yma eto. Ydych eisiau ymwelythu. Ella bod fi'n ynganu'r gair yn hollol hwyr a ymddeheiriadau i bobl rhos os ydw i. Iwchwmwrdwr. Ie? Wel, wedyn, yn amlwg, mae tafodiaeth yr rhos. Mae'n dafodiaeth brydferth iawn, dwi dweud. Chos trafod mwy am y defnydd yna yn y gyfrol. Ie. Wel, mae beth fel iwchwmwrdwr, o'n mhrofiad i o'r gair, felly, yn rhyw fath o ebychiad. Dych chi'n meddwl, yn llefydd arall, falle, os ydych chi'n dweud rhywbeth hollol wahanol. Ond os ydych chi'n cyfleu syndod at rhywbeth, mae bobl rhos dweud, iwchwmwrdwr. Ia. Ond, mae'n hen iaith yn endoes. Geiriau fel odi, neu odi fel mae bobl rhos. Mae'r llafariad yn hir. Sef gair o'r cywyddau, Dafydd ap Gwilym a hynna. A wedyn mae gennych chi o beth fel brad gyfarfod sydd yn air am bod yn teimlo'n sâl ychydig, neu ddim cweit yn iawn lle. Dwi wedi cael brad gyfarfod. Mae hwnna yn hen air. Ond maen nhw dal yn fyw. Mae bobl dal yn defnyddio nhw. Yndi, wel, Mae ffordd oeddech chi'n dweud i'r geiriau yna, mae'n iaith farddonol iawn bron, dydy. Ydy. O ran sôn am iaith farddonol, cyfrol ryddiaeth ydy hi, ond mae lot o bobl, neu rhan fwy o bobl dwi'n bendant yn eich nabod chi'n benna fel bardd. Wedyn, ydych chi'n gweld bod y ddau gyfrwng yn plethu yn y gyfrol yma? Yndw, dwi'n meddwl bod hynny wir. A mae'n neis mewn ffordd, pan oedd hi'n cael ei golygu, oedd ni ar golygydd yn meddwl, rhaid digon o le yn y gyfrol, a mae'n dechrau fatha rhwng y paragraffau, maen nhw bron ambell dro, falle fel cerddi, neu cerddi rhyddiaeth, neu be bynnag sy'ch chi'n dweud. Wedyn dwi'n licio hynny, dwi'n licio'r gosodiad yn y llyfr felly. A mae ffiniau mynd rhwng yn aill a llall i radda, yndi. Wel, dwi'n siŵr fysa
bobl sydd wedi mynychu'r sesiwn yma heddiw wrth i bydda yn eich clywed chi'n adrodd rhan o'r gyfrol illa, felly os oes gennych chi ddarn ydych chi wedi dewis, ewch amdani. Iawn. Wel, o'n i'n meddwl mae'r Gwanwyn a Ha bron gyd wedi mynd yn sydyn iawn. Lle dwi am mynd yn ôl at y ddechrau yr Ha, a mae'n rhyw gip o wahanol gymeriadau yn hwn. A dyn ni'n dechrau yn yr hos. Wel, mae'r byd yma wedi mynd yn bentre sinigol yn tydi. A hei, dwi'm yn gwybod be i ddeud amdani hi. Hi, yn y stryd ni, roedd hi'n claddu'r gŵr yn Rhagfyr, 3 mis wedyn mae'n symud i mewn efo fo. Wsti be, then TF wyneb galed. Sôn am fynd ar badell ffriau tan, o fyddai di garos tan, wel, flwyddyn newydd o leia. Ac wedi cael paned ath y ddwy eistedd yn llwyn eitha. Dechreuodd y byd ddod yn ôl i'r parc, wrth i'r blagur y magor, ymhelydrau'r hael. Roedd problemau bychanfyd pawb ar strydoedd yn teimlo'n fychan unwaith roedd rhywun yn eistedd yn yr ehangder mawr. Roedd y parc enfawr arall yng nghanol y dre a enwyd y parciau, hefyd yn bair o wledydd y byd ar ddynodau braf. A phawb yn dod efo'i diwylliannau eu hunain. O eistedd ar fainc reit yn ganol y parc, mae'r holl dau teras yn edrych yn fach. Yn wir, mae tre Terfyn yn ei gyfanrwydd yn edrych yn fach. Mae syllu ar y pellter yn y parciau yn helpu bawb bellau, oddi wrth ofalon y dydd, i gael persbectif yng nghanol y strydoedd tai teras coch, rhoi gofod i'r enaid adnewyddu. Ebrill a hi yn cynnesu yw'r mis pan yw merched ar gorneli strydoedd yn disgwyl am bas i rywle, fel petaint ar ei ffordd i ymarfer côr cerdant. Oh, you're better off marrying a butcher than a poet, ebe Bronwen Traffic Warden ar fws George. Fi'n edrych ar y DVD na am Sylvia Plath gyn dod o'r tŷ. Roedd Miss Agwedd yn delio efo cwsmeriaid od cynta y dydd. Heb sylweddoli yn y siop gwerthu deunyddiau ysgrifennu mai hi oedd yr odiaf o'r cwbl. Roedd hi wedi cael dod yma i wneud profiad gwaith hanfodol ar ôl y ddedfryd am aflonyddu ar gymaint o bobl yn y llyfrgell. Roedd ei gwedd yn edrych yn well, achos fydd hi hefyd yn gwneud oriau o brofiad gwaith yn Fantastic Las Vegas, ac roedd hi'n edrych fel darn o fara brith cartre y tu ôl i'r cownter. Ond cei dadleisiau o'i hen gymeriad anodd. Do you think we provide a fax service for the good of our health? Roedd gwleidydd y cynulliad yn llawn egni y tu allan i neuadd y dre, yno efo'i ches yn barod i ddal y tren am y Senedd yn y bai. Have bag will travel yw fy hanes. Dyma'r diweddaraf, dwi wedi bod yn fama drwy'r dydd mewn cyfarfod am asbestos. It's not going to set the world on fire, babes. A diwrnod i fentro agor y ffenestri. Diwrnod i ddianc o dre Terfyn ar fore rhydd a gwag o Wanwyn. Pan mae'n rhwydd i lithro o'r gwastadedd i'r wlad, pan fod rhyfeddodau yn digwydd ar lannau dyfrdwy. I made friends with the Kevners even, neu ddyn o bobl Trevor Isa, playing down by the bont. I come from Kevn, and we play on the Aggie, oi, oi, oi. Harddwch, Trevor Ucha, eglwyseg, a dinas bran yn glasu'n braf bellach. Yn ogystal â Llangollen Fechan, Cyll y Maen a Thyn Dŵr. Draw at Dyn y Wern a Maes Mawr, ar ochr arall dyffryn y dŵr dwyfol. Rhyw gamios bach fel yna. Hyfryd iawn, ie. Rhythm y bardd yn gryf iawn yn darn gafon ni hwnna gyda chi doedd. Gweld y gerdd yn gryf. Wel, mi fydd y gwrandawyr adra yn ymwybodol o'r drafodaeth bwysig ac angenrheidiol sydd wedi hawlio penodau'r celfyddydau yng Nghymru ddiweddar ynghylch diffyg cynrychiolaeth mewn Llenyddiaeth Gymraeg, bod honno yn diffyg cynrychiolaeth o ran rhywedd,
rhywioldeb, hil, ond wrth gwrs, cynrychiolaeth ddaearyddol hefyd. Mi ydych chi'n sgwennu, a nid yn unig yn Terfyn, ond yn eich cyfrolau gynt hefyd, am ardal yn y Gogledd Ddwyrain sydd yn, wel, be fedrwn ni ddweud, yn brin i chynrychiolaeth mewn Llenyddiaeth Gymraeg. Ydy cynnig llais a mewnwelediad fel awdur sydd bellach o'r Gogledd Ddwyrain yn bwysig i chi? Wel, yndi, mae wedi bod yn bleser gen i wneud hynny mewn cerddi ar hyd y blynyddoedd, ond straeon byrion, rhan fwyaf heina wedi lleoli yn yr ardal, a llyfr o fonologau a caffi oedd yr un cynhara yn y 90au, yn adlewyrchu'r 90au, beth yna. Ond pan o'n ni yn iau, o'na gynrychiolaeth eitha cre o bobl, chybod o'r ardal yma hefyd, haid dweud. Dwi'n meddwl am bobl fel Elin a Powell, Graham Davies, Sean Aled, chybod, mae'n nifer o rei o'r ardal sydd dal i sgwennu, ond falle hefyd fel nifer ohonon ni ar y ffin, maen nhw rwsyd yn perthyn i ardaloedd eraill hefyd, y ddeuoliaeth yna. Ond o ran cynrychiolaeth, yn bersonol, dwi wedi bod yn eitha ffodus, dwi'n meddwl, chymod, efo cerddi ag ati yn cael ei dewis i stefoda, rhyw bethau felly, a dwi'n meddwl bod rhai o'r awduron eraill hefyd. Dwi'n yn gwybod, ond dwi yn deall falle, fod yr ardal yn ei gyfanrwydd falle ddim yn cael ei chynrychioli gymaint a chymaint, o ran lleoli pethau, chymod, hyd yn oed dramau a phethau felly hefyd. Ond yn bersonol, dwi'n teimlo bod fi wedi cael cyfleoedd, ond dwi am dallt, falle bod yn sicr bod eisiau edrych ar gynrychioli Cymru i gyd, o ran, cael y cydbwysedd rhwng bopeth, ie. A mae rhywun yn gwneud pethau at arholiad ag ati falle. Fysa fo yn braf cael rhyw gip ar wahanol ardaloedd y Gymru. Dwi'n cofio cael mwynhau wneud hynny'n hun pan o'n i'n wneud tygau ag ati blynyddoedd yn ôl neu lefel o, ond ag lefel A. Ond ie, mae'n bosib bod mae'n leisiau iau newydd, dwi'n meddwl, angen falle mwy o sylw o'r ardaloedd. Ia, o ran cynrychiolaeth o lenyddiaeth yr ardal, ar ddechrau'r penodau, os ydych chi'n gael nhw'n penodau, gennym ni gipiau dyfyniadau o bethau lleol neu bethau sy'n berthnasol i'r ardal gen bobl fel I.D. Hwson a Geraint Lyfgrin, a mae gennym ni'r ddwy linell yma o hen bennill o'r hos, odi, blawd yn codi, dŵr ar y tân i olchi'r llestri. Ia, hyfryd iawn. Ond wedyn, mae gennym ni'r englyn yma hefyd, yn trawiadol iawn, ddim gan, trodwyd fi jecio dod Dick Jones, ddim yn dod o ardal Wrecsam ar hos, ond nid wal sy'n rhannu dwywlad, na dwrn dyr, rhyw hen deyrn anynad, nid rhith o glawdd, trothwy gwlad, nid tyweirch, ond dyheuad. Wel, mae'n amlwg, mae trafod byw ar y ffin mae'r englyn yna, perthynas rhwng dwy wlad, mae'n amlwg fod hon yn thema yn Terfyn dydy, ond ydy tensiwn y sefyllfa yna yn codi ben yn y gyfrol o gwbl? Mae'n falle rhyw isleisiau ohono fo, falle ambell tro. Ond mae'n wahaniaeth mawr rhwng y 10 milltir rhwng Caer a Wrecsam. Maen nhw'n ddau fyd hollol wahanol. Ar un adeg o'n lawer o Gymru'n byw yng Nghaer. Ond da chi'n mynd wedyn mwy i'r de o Wrecsam, a di'r ffin ddim mor amlwg, dwi'n meddwl, rhwng y ddau. Da chi'n gwybod, pan da chi'n meddwl am dref fel Cresoswallt er enghraifft, sydd yn Lloegr, ond wedi bod yn rhan o Gymru ar un adeg. Ond mae'n hollol wahanol. Da chi bron yn teimlo bod chi dal yng Nghymru yn fanno. A wedyn,
Ie, mae'n odd hynny. Ond, ie, dwi'n awgrymu'r tensiwn efo ryw ddisgrifiadau weithiau. Chymod, mae'r holl adeiladu tai yma, er enghraifft, sy'n ar hyd y draffordd. A dwi'n siŵr fod o'i hwyluso dros y ffin yn hytrach na'r ardal a'r gymdogaeth leol. A da chi jyst yn meddwl, wel, pan bod hynny i gyd yn cael ei ganiatáu? Felly dwi'n rhyw awgrymu o mwy nag unwaith yn y llyfr, ond falle ddim yn cynnig ateb, ond jyst i bobl feddwl mewn ffordd am hynny. Da chi'n bod, ac eto ar y llaw arall, mae yna ddigonedd o bethau Cymraeg i wneud yn Wrecsam. Fyswch chi'n meddwl fod yna fwy weithiau na'r rhai ardaloedd eraill. A da ni'n ffodus iawn bod yna gymaint o bethau. Felly mae yna bethau da yn digwydd a mae yna bethau, fel da chi'n dweud, sydd ar adegau falle'n creu gwstaro. Wel, gwych. Wel, ella mwyn dod â'r sesiwn mewn ben, sy'n ni'n cael rhyw ddyfyniad arall neu rhyw ddarn arall o'r gyfrol. Cymanfa ganu heno yn yr hos, a merched anwyl ffasiynol y corell lleol yn y blaen. Raymond o Nant Parc yn astudio'r rhaglen yn drylwyr. Yn eistedd yn y set nesaf, roedd Glyndwr efo'i sbectol drwchus. Bu'n driw i'w fam hyd y diwedd, gan fynd yn ddyddiol i'w gweld yn yr ysbyty. O, tyd i fyw i'r rhos, Raymond, o Nant Parc enne? Pobl y rhos, na nhw ffindio bai efo ti, ond na nhw byth bwyntio bys. Be ti'n neud yn byw lawr yn y glodion na? Fysa ti di gwneud i yma, ti'n hawdd dy garu, a tyd adre at y debyg ffw. Mae Glyndwr a ti fel dwy bysedd yn yr un plisgyn, ac yma hafod y mynydd yn lle rei gnesol i ti, os ti eisiau garos enne efo fo, mwyn i chi fedru cael gom efo'ch gilydd. Besi bobl oedd yn annog. O briwsion ohono ni wedi ddeud ti ar ôl yn rhos rwan, briwsion o'r hen ddyddiau, a dwi'n poeni am dots. Ar ôl iddi gael twtch ar y ponciau yn ymyl cerflun Iesu Grist wrth ddod i gartre o South Lane drwy gerig yr orsedd. Paid y sôn, pan ddeffrodd hi yn yr ysbyty, roedd hi'n meddwl i bod hi wedi cholli hi, neu i bod hi wedi cael gormod o ddrygs neu rhywbeth felly. A wnaeth i'w gweled hi, roedd hi newydd cael gweledigaeth o Elvis ar waelod y gwely yn canu'n Gymraeg iddi. Keep taking the tablets, cariad, medda fi. Take a chill pill, medda fi wrthi. O, mae gai am fod hi wedi cael urine infection neu rhywbeth, ond clywed wedyn, mae fodd wedi bod enne. Elvis, caplan yr ysbyty, trio codi chalon ni. A fo oedd yr Elvis oedd yn canu Cymraeg ar waelod y gwely, a doedd yr ethyn wedi helpu sy'n eithrio wedi'r cyfan. Ond pan nath i ddeffro, roedd hi'n meddwl i bod hi ar ei ffordd i'r nefoedd. Druan, roedd hi'n dal i fod yn dre. Gwych, arbennig. Diolch yn fawr am hynna, Aled. Wel, dyna ni wedi cyrraedd diwedd y sesiwn a i chitha sy'n gwrando adra fel rhan o ddathliadau gwyl arall neu gwyl ffordd arall. Mae tre Terfyn ar gael yn eich siopa llyfrau Cymraeg lleol ar wefan neu ar wefan Gwas Carreg Gwalch. Ewch ati ar frys i'w phrynu. Mae'n gyfrol gynas agos atoch chi. A diolch yn fawr iawn i Aled Lewis Evans am ymuno ni am sgwrs. Diolch i Wyl ffordd arall am ein cael ni, a diolch i chitha am ddod i wrando ar y sesiwn. Diolch yn fawr iawn.